Yabona ke ndizawuyithatha ngomso phaa eshukushuku. Hayi kuzokumfuneka yalonto. Ndiza kuba phaa zibe nayo loo mali ngomso. Iza kuba khona. Kunyanisile iza kuba khona. Khonanti. Khonanti manje. Uthe uqinisekile nje ukubuza wina. Yintoni into ebuzayo? Wena uqala khange uxolela phansi. Mnumzana uKingston. Cha wena sawuba lapha ngale njikalanga xa usiza. Ayungxaki. Kwamnandi oko. Mnumzana uKingston. Ngayi sawubonana ke ngoko. Goodbye. Ingathi imeko ingcono noko. Kumnumzana uKingston wena lo wase Kingston Toys. Ufuna simenzele eyona ke yankulu iadvert. Kwaye ke uzasihlawula noko ixabiso elihle. Zamnandi ezindaba. Ngoku le itoy ezana injani? Imipu yokudlala emitsha. Kwaye ke ingathi yokwenyani xa uyijongile. Kangena Hayi wena auntie. Umnumzana uKingston enye clients zethu zakudala. Nam ndize nezenu indaba. Ndiyathemba wonke umuntu lapha abe uthembekile kweli qumrhu. Kaloku anolithengisana uba kokubani na. Nganjavuyiva loo nto ke auntie. Nabasebenzi bokunjalo. Xa sinothetha inyani, imeko ingaba bhetele kunoku. Ngamanye amazwi, nomsebenzi owaneleyo. uKingston ngomnye ama-client ethu amadala. Enye into, imeko yenezemali ayimanga kakuhle. Hayi wena auntie, amaxesha semabana noko. Kodwa ke sizama konke kusemandleni. Ndinecebo endize nalo, elingenzana ngakumbi kunoku. Unalo? Ewe. Velaphi ulate. Solokuba late mfondini phezu koko ufaka mna engxakini. Uthi mandithini ngokulento manje mfondini. Hayi. Brother yakhe ngicela nyane. Khange ndibuthi nkwanto obuthongo. Andiyifanga noyiva lo alarm. Yonke loo nto mfondini ndiyayixelela iboss no Mrs Hlubi qha hayi bum. Hayi kunyanisile kwawunyanzeleka uba ndibaxelele. Khatsho phofu. Uko wacinga ukuba la 150 yaba bafo baphezulu ukuba sizayifumana. Thena. Ethopiyeni. Yiloo nto kanyeke la indibangele into yoba ndingalali. Chincha robot chincha. Bonike. Le moto kuba. Ndimfumane nje ndamfula ma. Niphezu kwantoni kanye? Sisa indima woli robot ibomvu. That's right. Bezuhlaza. Ayisuka akunjalo. Uyifuna license yakho kwaShebhinini? Ndithe indima woli robot ibomvu. That's right, bezuhlaza. Uthini? Bezuhlaza. Nithi ndilixoxa? Ditsho. Uthi. Ungomnye lamabhinqa ngafanele ngokuqhuba. Unyanisile nyankele. Uthini? Ninethamsanqa, anaxesha lona semapoliseni. Kodwa beke nadibana nani kwakhona, ndakuqinisekisa uba nivalele. Amabhinqa yongxaki yami ngalaqhubayo. Basana. Ngabe Joyce ke quality? uJoyce. Ukhona na bethu? Andiqinisekanga kodwa ngandimbonile. Kanti khange mhlawumbe ukhona. Go madoda. Asambe sojongana nengxaki yethu mfundi.
Yize. Joyce ke yize. Olo nombi. Hey, hayi ngiqinisekile lasa. Uba uJoyce akasibonanga. Usibonile. Wo, yo bebe simonde yamazi nge10 ngenge. Ngenge. Hello. Hello Joyce. Niyawa late kwakhona. Joyce ubona nje wena nansi into mansi phansi sagilana nomfazi. Uyabazi indlela abaqhubha ngayo kaloku. Ayinamsebenzi noko ke leyo. Sinengxaki apha. Enkulu. U-anti kaHlubu uyalithengisela ishishini? Andiqinisekanga ke apho. Kodwa ke inguqulelo ezayinkulu. Yo, inkathazo iqalile. Coach Joyce Kisman angeke usincede njenge 150 rand sexakekile. Some belief Joyce. 150 rand. Beniyawagemblisha kwakhona? Hayibo, niyajonge kum. Ngena. Molweni. Olo mhlekazi. Mamelani ke. U-Andi ngokufuna inkqubela phambili apha eshukushukuma. Uqeshe umphononongi oza kujongana neliqumrhu okwethutyana. Bulisani ke unkosazana noNtoyi. Nkosazana noNtoyi ke unamalungelo apheleleyo. Nawuthi ke nithobele umthetho wakhe ke. Siyevana? Ewe mhlekazi. Unkosazana noNtoyi lo ucela ukuba azokuncedisa ukuqoqosha ixesha nemali ukuba zisebenziseke ngendlela. Niyacelwa ke eshukushukuma ukuba nimamkele ngezandla ezishushu. Ewe mhlekazi. Hayi, kukangako ke ningabuyela emsebenzini. Guys, ngathi izinto zizofana nakuqala. Mfondini sisenkathazweni. Enkulu kunjalo nje. Ngoba Elanenekazi besinenqushu nalo ngalentsasa nje. Into sizawuyithini le madodo ngoba nanku njena indlela lasithenga xa kungoku. Aselibonanga. Uza kusifaka esogweni. Vela phi nombi Joyce Daki. Ukumabhunqa apha reception akuzufaka imali kule qumrhu. Ninomsebenzi tshoni siya kuwo ke. Yo, nkathazo iphelele pha. Hayi mayima, into Uthi Daki kum. hayi sizikhathaza. Ngexesha seHillbrow le. Nombi, salibele kusela ithi kunini isela ixesha lihambile makusetyenzwe tshini.
kanti hlalani phansi sinala makhasi. Niselapha nangoku bengangixelanga banyukani. Manene, ukudelivery zefanele nizenze ngale njikalanga. Kwaye ndisibeke phaa kwelaa gumbi leni. Hamba nozithatha ke. Kulungile nkosazana. Ixesha ngoku ngu-2:10. Kufanele nibe senibuyile ngo-3. Ningake nilinge niphose nomzuzu. Sho. Ikhamnco. Hey, habe ngikade ngicuma u-anti kamnumzana uHlubu uyatsha kodwa hayi lo. Awu. Kodwa ngathi noko uyayiqonda into ayenzayo. Hayi manene, hambani niyodeliverisha engekabuyi. Hayi kulungile nje. Niselapha. Kona tata. Ngikuthi. Tata, bengicela uthulele ibhola yami phamthini tata. Hayi kodwa ndincame gqitha ufuna ngo-3 bese ngigqibile usebenza. Oh tata, ekhaya baza kundibetha xa ngingafika ngingayiphethanga tata. Awu. Hayi noko niyakhathaza. Iphi bhola? Nantsi phamthini ba. Sengileri tata. Uyibamba kodwa nibamba le ringa ndiwesi. Ake sibekwa ngabantwana ngabantwana. Ngoba uthini na? Hayi. Alabandi. Uyaseloba ngenye kwakhe. Uyafeza. Thini? Wenzani? Kuba? Wenzani yan? Hey, kotin. Thini test. Nitomato. Hey! Yo, mata. Hey, yakata tu ana boy. Wesa tu zaba. Eksala. Thini mata, nitomato batheni. Hey, ansazizame nje. Uthi uzamile. Ixesha ngu-3:30 ngoku befanele babe lapha ngo-3. Uxolo kodwa yazi. Xola ntoni? Le iya straight incwadi yami yenxele. Kanceda apho. Wow. Hey, manje into enzayithile nje. Excuse. Kanceda apho baba. I want to go down this tree help for please. Hey, wena. Oh, kakhangele lo muntu lona. Intoni? Kodwa ingozi yenzekile? Hayi, umfothile beliqonga amapolisa ngokusibhida. Ubone lesisithuthuthu siwile njena. Wavela kusafika amapolisa akhupha umpu. Ebeqhuba isithuthuthu? Beqhuba isithuthuthu wabona amapolisa emile njena. Kuyalala isithuthuthu nyam? Ewe. Owuvelaphi? Into endayithini le nto khanincede ntorho ndifuna uhlala kuloo mntu ndiyosebenza. Uyesambelieve torho into ayithini le nto zondihleli kuloo mntu ndingabikho nomntu omnye nje umntu ondincedayo. Ndihlalile ntona apha. Uyabona nkosikazi Hlubi, kuzawubetha ufo ngoku. Le ndoda ayikabuyi.
lindena ke ixesha elichitheka nje elitya imali eninzi nditsho mna amawaka erandi uyabona kule ncwadi yam yenxelo ndizawubhala yonke into efanele ukuba mamelani nonke ndinendaba ezimbi hayi suka sixakekile uxolo Sparks itsho tata kwenzeke ntoni thetha hlala apha phantsi thetha kwenzeke ntoni uvelaphi kwakho Sparks wenze ntoni ngokukhawundi ixelele akaphindanga usifaka engxakini kodwa uyafunwa ngubani amapolisa Velaphi ufunwa ngamapolisa ewe ayamisa amapolisa ngenxa yesasantya sakhe osaziyo ifana naye ke leyo waze uvelaphi wathini thetha manje wathini uvelaphi andikholwa ke nam leyo uyazi bathi uvelaphi ukukhuphela imiphu amapolisa emveni koko wacela kwabanentsente bendisazi mna uba uliapile elibolileyo lavelaphi uvelaphi engenampu nje Velaphi afunwe hayi ayikho noko leyo kodwa mna ndiqinisekile ukuba kukhona impazamo ekhoyo apha kule nto shukushuku ma-Eden print good day ewe hayi nyani kunjalo yini nkosi yam uvelaphi emapoliseni hayi imessenjala yethu ayinakuyenza into efana naleyo ewe mhlekazi ukungena nje kwakhe ngala mnyango mhlekazi sakunazisa ngoko nangoko kulungile bye bendike ndatsho Amakhanginceda kudala ndilapha imini yakho sowubeka lele lapha hayi ngapho undincedile uyibambe ke ndingasele ntozi yihle kuni ndilapha imini wonke ndizamana nokuhlapha unzima kuni bendizawuchitha imini yonke apha ndingenamntu undincedileyo kodwa kwafika wena hayi wena mama ibingekho kudala ukunceda nje la kwakoko laa bhola yayichome phaa phezulu undincedile nkosi siyabona Enkosi mbi. Hey. Ngathi umuntu yamazi. De kwenzeke into enje. Awethu nombi. Niwe behamba nezigwinta notsotsi. Ufuna imali yethu. Ubuvelaphi emjongeni? Usoma 150 rand. Uvelaphi akakho. Akakho yephi? Uyafunwa ngamapolisa. Intoni? Wenza ntoni? Kuthiwa ebejongisa umphu emapoliseni. Hayi nathi asiyazi yena nje uqhubekileyo. Uthetha ukuba hey mina ngcingelanga kangako lo mfo ingathi ngesikhululeka nyani mhlawumbi angabuya nompu wakhe ibingobani ke ngokwabaya hayi bizi chomi nje zikavelaphi agembilisha nazo ndiyaqonda ba enobuzibamba imali abagemblish indlavini yiyona nto bayiyo ke abaya ibe asibafuni abantu abanjalo apha ungebesithengci ngoba ikhalaaanzafantini umzana ohlubi lo usithatha kathinjwanga uzamkela naoba ilahlekile sithathe isithuthuthi sawo kasithathwa kodwa mfuthi andikholeli umthelo ngabantu kongelaphi ngathini nawe Asiba kutheni ngovelaphi wethu? Velaphi? Don't shoot. Uthani ngokunombi? Uphu velaphi? Umpu? Hayi umpothweni lalo. Lubu ujolisa emapoliseni. Hayi nampu mna kangabe nampu.
Nyani manene. Yintoni ke enye engambambezela uba akafiki nangoku? Ndisatsho mna nangoku ndithi inokuba ebedlala nabo amadayisi ngexesha lomsebenzi. Ukuba ke bengaxhomisanga loo mapolisa. Hayi mna andikholelwa tu le nto abayitshoyo ngaye. Unyanisile. Nango khawulezani bizana namapolisa. Mandithele naye ikuqala. Hayi nami ngokwakho. Kawethu mbi. Ningamabhetya-bhetya nina nobabini. Ingathi siqala ngeyokugqibela. Hallo, kusemapoliseni apho? Velaphi mhlobo wam, kwenzeke ntoni empilweni yakho? Velaphi? Brother. Velaphi? Hayi, ndim lo. Kuthena kade wonke umuntu ebuza nje. Velaphi wenze ntoni? Velaphi wenze ntoni? Wenza ntoni kanye Velaphi? Velaphi into loyenzileyo? Hayi, kunto nenzile mina ndenza nganto. Uthenge amapolisa efunana nawe nje athi ufuna wadubula. Oh, hayi yena into mina ke ndilahlekelwe sisithuthuthi sam bona nje inoba ngulaa mntu besasithuthuthi lo wenze into. Amapolisa bazaba lapha nangaphuna umzuzu siwafuneka uzinikele wena. Intoni angicingi ndizinikele ntoni ndenze ntoni? Andenzanga nto. Yemani, ngabe uyayikholelwa na lento ethethwa ngoVelaphi? Hey, andikholwa tu mna loo nto. Ingathi ngeke silinde kancinci. Licebo elihle elo. Robert. Hlubi. Yep. Yo! Mhlekazi. Yiclient yethu enkulu Nkosi yami. Into sayithini? Mhlekazi Torhwana, sicela uxole ngalento ezekileyo. Kwaku kuyimpazamo enkulu Torhwana. Ngicela uxolo Mhlekazi. Nomzana Kingston yema, nomzana Kingston yema. Uyabona kuba usiphulukanise neclient yethu enkulu. Bendibaphethe umpu nje. Gumpulo, by the by, nobody ever calls me Daki. Igama kuwe ngu Bara Daki. Madam, umnumzana Kingston asinqabe simfumane tu. Ancane. Nontoni? Umsebenzi uphelile. Hayi bo bendiba kaloku. Hey! Phuma! Akula busimfra khathuka man. Oh, benixolela. Sizapha man. Yo, sizapha man. Yo, asakulungile ke. Ngasongcina no bayi 20 years. Eqala ke inkathazo madoda. Ndikuva kakuhle mnumzana uFathula. Sicela uxolo sizayilungisa lento. Manene, indincede ingabe phinde yenze into efana nale kwakhona. Uyabona mnumzana uFathula? Into eyenzeka. Idlo esisebenzisayo ithatha ixesha ukoma. Baze ke bakhawuleza basingamathisela ezibooster. Iglu ingekho. Zaze ke zagoso olhlobo. Manene, ndiza kufuna ezingaphezulu kwezi kwimpela veki ezayo. Sabe sesisombulekele ingxaki ke ngoko. Enkosi manene. Amnandi. Enkosi esilwana. Bye Joy. Fine Mhlekazi. La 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 la. Xolo kuba late kangaka. Ncede to ungabisasingxolisa ubrother kule befana bawulanda mina ngoko endleleni ezapha waca Sike ndashota ngepetrol kwafanele basoyigalela. Oh manene, ningazikhathazi torho. Imizuzu elishumi ibiqale yayintoni namanene. Hambani nina niyophunga nzawo nilungisela i-deliveries. Basingxolisa. Joyce ingaba khonto imbi. Oh ndingumqabaqaba igqabi levinika.
Hayi Nombi. Ake Nombi. Nike nambone nje namhlanje. Joyce. Hey, unjengempepho epholileyo.